Sa vinaka, au kidavaki kemuni tale tiko yani na bogi edaidai, na dau sarava tiko mai na kakaburaki ena Ba UPCI Facebook page. Vaka kina vei kemuni na tiko mai na veivanua tani i Viti, vaka kina vei kemuni na tiko mai na veivanua tani. Ena yaca tale ni Turaga o Jisu Karisito, da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni da sota tale ena bogi edaidai, meda tomana tale na noda vuli a vakayacori tiko ena bogi. Ni vosota niu a sega ni kacivaka ena bogi, ni na tomani tale nikua, ia au vakabauta ni na rawa meda na duavata tiko mai na bogi ni siga edaidai. Ni se bera tiko ga ni da tekivu, au na kerea meda na cuva sobu mada ga ena masu ena bogi edaidai, me cabori vei keda na gauna vinaka oqo. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena bogi tale edaidai. Ni rawa ni koni vakatara ka solia vei keimami e dua tale na gauna me keimami mai dabe ka vakarorogo tale ki na nomuni vosa. Keimami sa sureti kemuni na Kalou, ni tiko mada vata kei keimami ena gauna oqo. Ni vosa ena bogi edaidai, na veika keimami na vulica ka rogoca na Kalou, me keimami na vakarautaki keimami tiko kina ena vuku ni gauna keimami sa lako curuma tiko oqo. Aleluya. Na vakalevu sara na nomuni loloma, vakalougatataki ira era vakarorogo tiko mai, era sarasara tiko mai ena bogi edaidai. Neimami vata tiko na nomuni veivakacegui kei na nomuni loloma, keimami cuva masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga sa iVakabula dina duadua ga. Amen. Amen. Sa vinaka, na bogi edaidai eda na tomana tiko na noda raica na gauna eda sa raica tiko ena bogi ni da na lako curuma tiko na isoqosoqo lotu, na gauna ni veivakararawataki levu. Meda na lesu tale mada ki na ivola i Maciu, na vanua a vakamacala kina o Jisu me baleta na veivakatakilakila ni gauna kei na veika ena yaco tiko ena gauna eda sa tekivu lakova tiko yani oqo. Sa raica, da sa sarava tiko na ivakatakilakila yani sa vakayacori kece tiko. Sa vakayacori tiko ga me vaka na nona vosa ena yakavi edaidai. Ia mai na Maciu na kena wase 24, e koto tale ga kina na itukutuku oqo eda rogoca ni vakaraitaka tiko o Jisu ni da na sotava na veika dredre oqo. Ka sa dodonu meda na nanamaki tiko yani kina, me kakua ni yaco vakidacala vei keda. E ituvatuva ni Kalou, e lewa ni Kalou, meda na lako curuma na veika oqo me na rawa ni vakatovolei kina ka laurai kina na noda vakabauta, se da vakabauta dina na Kalou se sega. Vei ira era sega ni vakabauta na Kalou, na veika ena yaco oqo ena laurai ena nodra sa na solia ira yani vakarawarawa ki vua na meca i Karisito, se na kena vosa vavalagi na Antichrist, koya eda sa kila ka wilika ka rogoca tiko, me vaka e tukuna tiko vei keda na iVola Tabu ni na lako tiko mai. Sa tu oti tu e vuravura edaidai, ia ena vakayaco ka tiko ena iotioti ni gauna oqo, baleta ni sa lekaleka tiko na nona gauna na tevoro me na vakarau biu ki na drano bukawaqa mai eli. Ena Maciu na kena wase 24, kevaka e rawa me na wili mada ga vei keda na tikina e 4 ki na 8 ena bogi edaidai. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, Qaravi kemudou vinaka, de vakacalai kemudou e dua. Ni ra na lewe vuqa era na lako mai ka vakacaucautaki au, ka kaya, O i au na Karisito, ia ka lewe vuqa era na vakacala. Na tikina e 9, da toso sara ki na tikina e 9. Dou na qai soli yani me vakararawataki, ka dou na vakamatei, ia dou na cati vei ira na lewe ni veivanua kece ga ena vuku ni yacaqu. E tolu na ka e tukuni tiko i ke o Jisu. Tukuna o koya, dou na soli yani mo dou vakacacani, dou na vakamatei, dou na cati vei ira na lewe ni veivanua kece ga. Oqo na ka e dodonu meda namaka na tamata eda qarava na Kalou, da vakabauta na Kalou. Ni da na vinakata meda qaravi Jisu, se da qarava na Kalou ena kena ivakatagedegede, na kena ivakarau e vinakata vei keda na Kalou kei na nona vosa. Oqo na ka eda namaka me na yaco vei keda ena gauna eda sa bula tiko kina oqo. Ni vakamacalataka tiko o Jisu na ivakatakilakila ni gauna. E sega tale ga ni galu o koya me kauta mai loma na veika ena yacovi keda na tamata lotu ena vuku ni gauna eda tiko kina oqo. Oya ni da na soli yani meda vakacacani, na ikarua ni ka eda na vakamatei, na ikatolu ni ka e tukuna o koya, eda na cati vei ira na lewe ni veivanua kece ga. Amen. Ena vuku wale ga ni dua na ka, ena vuku ni yaca oqo, na yaca i Jisu. Ka sa dodonu meda nanamaki kina kevaka o vakabauti Jisu tiko, ka masuti Jisu tiko, ka okati Jisu tiko me nomu Kalou, me nomu iVakabula ena yakavi edaidai, namaka na veika oqo ni dodonu me yaco vei iko. Praise the Lord. Ena tikina e 13, eda rogoca kina na itukutuku oqo, me wili vei keda. Ia ko koya ena vosota me yacova na ivakataotioti ena vakabulai ko koya. O koya ga ena vosota me yacova na ivakataotioti. E dua tiko na ivakataotioti. The end. E matata tiko vei keda. Io, o koya ga ena vosota. Sa kena ibalebale, sa vakadeitaka tiko vei keda o Jisu ni da na lako curuma na veika oqo ena gauna eda sa bula tiko kina oqo. Nikua e ka ni rarawa meu tukuna vei keda, sa vaka e matau vei keda na lotu na bula rawarawa. An easy way of life. An easy lifestyle. Sa rawarawa na ka kece ga. Ka da sa sega ni vinakata me yaco vei keda eso na draki ni bula oqo, ka era sotava mai o ira era a lotu taumada, the early church. Au via tukuna vei keda, 12 na iapositolo, 11 vei iratou eratou a vakamatei. Eratou a vakamatei ena vuku ni tukutuku vinaka. Lewe vuqa sara vei ira era lotu taumada, e yaco vei ira levu sara na veivakacacani. So era vakamatei, so era biu vei ira manumanu kila. E a vakayacora na matanitu o Roma na veivakacacani levu oqo. So era vakacacani sara vakaca, era vakamai bulabula. A bau wili tale ga kina na turaga oqo se na tamata ni Kalou o Joni, ka vakavuna na nona laki tiko ena yanuyanu mai Patimo ena vuku ni vosa ni Kalou. Ena nona kena vakanananu me vakamatei o koya ena nona tiko mai Patimo ena vuku ni manumanu kila era tu voli ena yanuyanu oya, ena vuku tiko ga ni vosa ni Kalou. Ia, ni da raica na ikarua ni Timoci na kena wase e 3 na tikina e 12, oqo na ka e tukuna vei keda. Ia ko ira kece ga era na via lotu dina vei Karisito era na vakacacataki. Ia ko ira kece ga era na via lotu dina vei Karisito era na vakacacataki. E se era na vakacacani. Kena ibalebale, namaka tiko oqo, kevaka o lotu tiko mai ka se bera ni yaco vei iko e dua na veivakacacani se veivakararawataki, au via tukuna tiko vei iko, qori se bera ni o lotu. Se bera ni laurai keri na nomu lotu. Kena ibalebale, e vinakata na Turaga me kila dina sara, me raica dina, o lomani koya dina se sega. Ia oya na ka e vakatara o koya meda na lako curuma, me na qai laurai dina kina na lotu eda lotu tiko kina. E vuqa vei keda e sa nanuma ni sa o koya sara tiko ga oqo na lotu. Da lako ga ena Siga Tabu, da lai lotu, da lai rogo vosa ni Kalou, da lesu mai vale, vinaka tu na ka taucoko, sega ni dua na ka e dredre, lavo sa tiko na ilavo, sa tu na vale, sa tu na motoka, sa rawarawa na bula, sa koya tiko ya na lotu. Sega, sega ni o koya ya na lotu. O ira era sa via lotu dina vei Jisu Karisito, era na vakacacani. Me vakadeitaka tiko vei keda, me vakadeitaka tiko vei keda na veika eda veitalanoataka tiko ena yakavi ni siga edaidai. Ia, ni da toso sobu ena yakavi nikua, ni da toso tiko, au vinakata meda kila e dua na ka. Ena vakacava na nomu na vakarautaki iko ena vuku ni gauna oqo ni sa na yaco mai, me vaka eda sa veitalanoa tiko kina ena bogi. Eda sa raica tiko ni na dua wale ga na gauna lekaleka, vakabauti tiko ni loma ga ni yabaki oqo sa na rawa me na sainitaki kina na veiyalayalati oqo ka vosa tiko kina o Taniela mai na Taniela na kena wase e 9. Ena dua na veisaututaki se na dua na veiyalayalati, rau na veiyalayalati kina o Isireli vata kei ira na veimatanitu vaka-Arapea era volekati koya tiko. Ena veimatanitu ena tokalau e loma. Ena veiyalayalati oya sa vakadeitaka tiko vei keda na iVola Tabu ni na vitu na yabaki. Ena loma ni veimama ni vitu na yabaki oya, kevaka sa na mani dina me sa na sainitaki ena loma ni yabaki oqo na peace treaty oya, me vaka sa bulibuli ka tiko kina ka sa vakarautaki oti tu na veika kece me baleta na veisaututaki oqo se na peace treaty oqo sa vakayacora tiko o Donald Trump vata kei ira era veitokonitaka vata tiko na kena sagai me dua na veisaututaki ena kedra maliwa na matanitu oqo o Isireli kei ira na kena meca ka ra tu volekati koya. Sa yaco tiko na veika kece oqo, sa vakadeitaki tiko ni na rawa ni dua ga na gauna ena loma ni yabaki oqo me sa sainitaki kina. Ia kevaka sa na mani sainitaki ena loma ni yabaki oqo, sa kena ibalebale tiko ni da sa tekivu sara tiko ga i ke na iotioti ni vitu na yabaki, me vaka na 70 na wiki ka tukuni vei Taniela mai vua na agilosi. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Sa tukuna tiko o Jisu ni na sega ni dua ena kila na siga se na tiki ni siga ena lako mai kina o koya. Ia na gauna, the season. E tukuna tiko o koya, kemudou dou kila rawa ni sa la vovou na drau ni lolo, dou kila sa voleka na vula i tubutubu. Oya na ka e tukuna tiko o koya. Da vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai. E rawa meda kila rawa, e rawa meda tukuna vaqo ni sa dromu na siga ni damudamu na boto i ra na vanua ena yakavi ni dua na siga. Sa rawa ni da tukuna siga ni vinaka ni mataka. Oya baleta na ivakatakilakila eda raica. Ia tukuna o koya, dou rawa ni raica na ivakatakilakila oqo. Kena ibalebale, kevaka dou sa rawa ni raica rawa ka kila rawa na ivakatakilakila oqo, e sega ni dodonu mo dou lecava na kena gauna sa voleka niu lako yani, ena vakaraitaki tale tiko ga ena veivakatakilakila me vaka eda wilika tiko ena Maciu ena kena wase 24. Na siga kei na tiki ni siga, sega ni dua e kila, tukuna vei keda o koya ena yakavi ni siga nidai. Ia na gauna, the season. Sa da tiko oqo na season, meda sa volekata tiko yani na nona lesu mai na Turaga o Jisu Karisito. Da raica tiko na bogi ni tolu tiko na iwasewase ni vakasama, se na vakanananu, se na ivakavakadewa ni kau cake ni soqosoqo lotu. Na imatai sa i koya na pre-tribulation theory. Na kena kau cake na soqosoqo lotu ni se bera ni yaco na veivakararawataki. Na kena ikarua na mid-tribulation rapture. Pre-tribulation rapture, ni se bera na vitu na yabaki. Mid-tribulation rapture, ena so era vakabauta oya, veimama ni vitu na yabaki, se ni sa oti e tolu veimama na yabaki na kena sainitaki na tiko veisaututaki oqo, kei na post-tribulation rapture. Oya na gauna e lesu mai kina o Jisu, na qai kau cake kina na isoqosoqo lotu. Ia na bogi au a sa tukuna tiko vei keda, ka vakadinadinataka tiko vei keda, ni da na lako curuma tiko keda na veivakacacani oqo, veivakacacani levu oqo, se na veivakararawataki levu oqo, a vosa tiko kina o Taniela mai na Taniela wase 12 tikina e 1. Ka vaka kina o Jisu ena Maciu na kena wase 24. Ena dua na gauna ni rarawa, sega ni se bau yaco vaka kina e vuravura mai na ivakatekivu ni gauna, na sega tale ga e muri. Oya na veivakararawataki oya ena tekivu tiko ena tolu veimama na yabaki, ena gauna sa na tu kina na valenisoro mai Jerusalemi na ka vakasisila, se na nona sa dabe kina na Karisito vakailasu, se na meca i Karisito, me na tiko ena valenisoro, me sa okati koya me Kalou ena bogi ni siga nidai. Ia, da vakavinavinaka vua na Kalou, na taro e tiko, o na vakarautaki iko vakacava, se na kena vosa vavalagi, how will you respond during this time of tribulation? Amen. Na cava o na cakava ena gauna sa na yaco mai kina na gauna dredre oqo, me vaka eda sa kila tiko, eda na lako curuma ke. Au na qai wilika yani vei keda e vica na tiki ni Vola Tabu me vakadeitaka vei keda ni veivakacacani e tiki ni noda bula ni qaravi Kalou na tamata lotu. Veivakararawataki kei na veivakacacani. Sa tekivu ga mai na ivakatekivu ni gauna sa tekivu me qaravi kina na Kalou oqo, sa lako vata tu mai na veivakacacani. Amen. Eda wilika, eda sa rogo italanoataka. E yaco vei ira na parofita, e yaco vei ira na tamata ni Kalou ena Veiyalayalati Makawa, e yaco tale ga vei ira na iapositolo kei ira na lotu taumada, na early church, na veivakacacani oqo se na veivakararawataki oqo. Levu sara na vosa ni veivakayaloqaqataki e biuta tiko o Paula kei na isoqosoqo lotu ena vuku ni nodra lako curuma tiko, na isoqosoqo lotu mai Korinica, na isoqosoqo lotu mai Filipai, na isoqosoqo lotu mai Roma. Era vakadeitaki tiko ena vuku ni vosa ni Kalou me ra tudei ena gauna ni veivakacacani se na gauna ni veivakararawataki. So vei ira era yacova sara na mate, era vakamatei. Me da ka vakataki Sitiveni, a vakaviriki sara ena vatu me mate. Oya na ka e dodonu me da nanamaka tiko na tamata lotu. Kau ririko tiko de na yaco mai na gauna oya ka vuqa vei keda sega tu ni namaka tu. Ka na qai sorokoso, se me sa na viritaka na itauwelu, se me sa na vakaio vakarawarawa ki na vosa ni vu ni ca se na vosa ni Karisito vakailasu, me sa na taura ga na maka, baleta ni sa matau mai vei keda na bula e rawarawa. Oya na bula rerevaki taudua eda sa vakamatautaki tiko kina ena gauna oqo, na bula rawarawa. Au vinakata me da kila tiko ena yakavi ni siga nidai. Ia vakaivei ko iko? Au taro tiko ena bogi edaidai, ena vakaivei ko i keda, se na vakaivei o yau, se na vakaivei o iko, ni sa na yaco mai na gauna oqo, a cava o na cakava? What kind of attitude will you have? What kind of respond? How will you respond to the tribulation when it comes? Da vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Au vinakata me da na raica e dua na tiki ni Vola Tabu, oya na Maciu 24, mai na tikina e 15 ki na tikina e 22. Da lesu tale mada kina ki na wase ni Vola Tabu oqo, mai na tikina e 15 ki na tikina e 22. Ia, ni dou sa raica sa tu ena vale tabu na ka vakasisila, sa dau veivakarusai, o koya sa vosa kina ko Taniela na parofita, me kila mada ko koya sa wilika, me qai se kina veiulunivanua ko ira era sa tiko mai Jutia, me kakua ni lako sobu ko koya sa tiko e dela ni vale me kauta tani na ka mai na nona vale. Ia me kakua ni lesu tale ko koya sa tiko ena were me kauta na nona isulu. Ka na ca vei ira era sa bukete kei ira era sa vakasucuma na gone ena gauna koya. Ia dou masu me kakua ni yaco na nomudou se ena vula i liliwa, se ena siga ni vakacecegu, ni na qai levu sara na rarawa ka sega ni vaka kina e liu mai na ivakatekivu kei vuravura ka yacova na gauna oqo, ka na sega sara tale ga e muri. Ia kevaka ena sega ni vakalekalekataki na gauna koya, ena sega na tamata me bula rawa. Ia ena vukudra na digitaki, ena vakalekalekataki na gauna koya. Raica na kena vosa vavalagi ena tikina e 21 kei na tikina e 22. For then shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, no, nor ever shall be. Tikina 32. And except those days should be shortened, there should no flesh be saved. E kena ibalebale tiko ya ni da na tiko e vuravura na tamata lotu. Baleta kevaka ena sega ni vakalekalekataki na gauna oya, me tolu wale ga veimama ga na yabaki, sa na sega ni dua ena bula rawa. Kena ibalebale na tamata taucoko sa na rawarawa me cuva ki vua na meca i Karisito me taura na naba. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi ni siga edai, sa na sega ni dua ena bula rawa ena vuku ni veika rarawa eda na lako curuma tiko. Koya e biu tiko ga kina vua na tevoro ka soli tiko vua na gauna oqo e tolu veimama ga na yabaki, se na veimama ni wiki oqo ka vosa tiko kina o Taniela ena bogi ni siga nidai. Ia, au vinakata meu vakadeitaki keda na yakavi nikua ena tikina e 10. Dua na ka e tukuni toka mai na tikina e 10. Kevaka eda na rawa meda raica na yakavi ni siga nidai, tikina e 9. Da lako mada ina tikina e 9. Dou na qai soli yani me vakararawataki, ka dou na vakamatei. Ia dou na cati vei ira na lewe ni veivanua kece ga ena vuku ni yacaqu. Ia ena lewe vuqa era na qai tarabe, era na veisoliyaki ka veicati. Kena vakavalagi, and then shall many, tikina e 10, many be offended, and shall betray one another, and shall hate one another. Qo na ka e yaco. Ena so sara ga vei keda na tamata lotu, sega tu ni lotu vakavinaka tu, sega ni dei tu na nodra vakabauta. Era na yaco tale me na keda meca tale o i keda. Eda vinakata meda vakadeitaka tu na noda vakabauta ena gauna dredre oqo. Baleta ni ra sa na sega ni taura rawa na pressure se na veika e yaco mai ena gauna oqo. E sa na vakavuna mera na lawakitaki keda, era na lai tukuni keda, era na lai liumuritaki keda tale. Koya na ka au via tukuna tiko vei keda ena yakavi ni siga nidai, mai na gauna oqo me yacova na gauna oya, na tamata lotu me masu vakavinaka, me vaqara na Kalou, me lolo vakalevu, me rogoca na vosa ni Kalou, talairawarawa kina, vakadeitaka tiko nomu vakabauta ena yakavi ni siga nidai, baleta me kakua ni yavalati vakarawarawa na nomu vakabauta ena gauna dredre oya. Tukuna tiko na tikina e 10, but then shall many be offended. E levu era na tarabe. Na vosa oqo na offended, au vakadikeva toka na kena vosa vakaIperiu, na kena vosa vakaGreek, vakadewataki mai kina, e vaka toka oqo. Scandalizo. Na kena ibalebale, to stumble or trapped. Kena ibalebale mo tarabe se mo mai coriti. Kena ibalebale oya na ka e segai ena gauna ni veivakararawataki oqo, e segai tiko meda vakatarabetaki na lotu. E segai tiko meda coriti na lotu. Coriti na cava? Coriti na vakabauta. Coriti na noda qaravi Kalou. Vakadredretaki me rawa ni da soli keda vakarawarawa ki vua na vu ni ca ena vuku ni pressure se na dredre se na veivakararawataki eda lako curuma ena yakavi ni siga nidai. Ia, da vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi nikua, na Kalou sa yalataka tiko vei keda ni na tiko vata ga kei keda me yacova sara na ivakataotioti kei vuravura. Oya na ka e tukuna tiko o koya. O koya ga ena vosota me yacova na ivakataotioti kei vuravura, ena vakabulai o koya oqo. Na vosota oya e dua tiko na vua ni Yalo Tabu. Ka da wilika tiko oya mai na Kalatia na kena wase e 5, tikina e 22 lako sobu, na vua ni Yalo Tabu e dua tiko vei ira na vosota vakadede. Oya na vua ena gadrevi tiko vei iko ena loma ni gauna eda sa na lako curuma tiko kina na veivakararawataki oqo. Au vinakata meu tokaruataka tale na ka au a tukuna tiko na bogi. E so era kaya tiko ni Kalou e sega ni vinakata meda na sotava na rarawa. Sa rui Kalou dauloloma. E sega ni vinakata o koya meda sotava na veika rarawa. Au via tukuna tiko vei iko ena yakavi ni siga nidai, na noda vakararawataki ena qai laurai dina kina se da lomana dina na noda Kalou se sega. Da rogoci Jisu ena vuku ni nona loloma levu e mai sotava kina o koya na veivakararawataki oya. O ratou tale ga na iapositolo ena nodratou lomana na itukutuku vinaka kei na Turaga o Jisu Karisito kei na yalo me ra vakabulai, eratou sotava kina na veivakacacani kei na veivakararawataki, era tini sara ki na mate. Kevaka sa vaka oya na isoqosoqo lotu taumada, vaka oya o Jisu, vaka oya na ka e tukuna tiko o Paula vei Timoci, o ira era sa via lotu dina vei Karisito era na vakararawataki. A cava o keda, o cei o keda me na sega tale ga ni yaco vei keda na veika oqo ena yakavi ni siga nidai? Ia au vinakata meu vakadeitaki keda ena yakavi nikua, dina ga ni da na lako curuma tiko na gauna oqo, ia na Kalou sa yalataka tu ni na tiko ga vata kei keda. Ena sega ni dua na ka me na tawasei keda rawa mai na loloma i Karisito. Da raica na Roma na kena wase 8, ena tikina e 35 me yacova na tikina e 39, e tarogi tiko kina na taro oqo o Paula vei ira na kai Roma. Koto i loma na vosa ni veivakadeitaki oqo, e koto i loma na ka rarawa li? Oqo na taro me wili mada vei keda. Roma 8:35, 39. O cei me na tawasei keda mai na loloma i Karisito? A ka rarawa li, se na yaluma, se na dauveivakacacani, se na dausiga, se na luvawale, se na dauveivakarerei, se na iseleiwau? Me vaka na ka sa volai, ena vukumuni keitou sa vakamatei kina ena siga taucoko ka bogi, keitou sa vakatautauvata tani kei na sipi ena vakamatei. E segai, ena ka kece ga oqo eda sa gumatua sara kina ena vuku i koya sa lomani keda. Emeni. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation? E via vakadeitaka tiko vei keda ena gauna ni veivakacacani oqo, sega ni rawa ni dua na ka me na tawasei keda mai na loloma i Karisito. Taroga tiko o koya, shall tribulation, or distress, or persecution, or famines, or nakedness, or peril, or sword? Sega ni dua na ka oqo ena rawa me tawasei keda mai na loloma i Karisito. A kena ibalebale tiko ni da lako curuma na veivakacacani, se na viakana, se na sega ni sulu, se na walokai ena yakavi ni siga nidai, se na veivakararawataki, e sega ni kena ibalebale oya ni sega ni lomani keda na Karisito, sega ni lomani keda na Kalou. E me vakadeitaka vei keda, me vaka eso era tukuna tiko, Kalou ga sa rui loloma, ena sega ni vakatara me da lako curuma na gauna dredre oqo, se me da na vakararawataki ena gauna oqo. Au via tukuna vei iko, dina ga ni da na lako curuma tiko na gauna dredre oqo, ia e sega ni kena ibalebale ni sega ni lomani keda na Kalou ena bogi ni siga nidai. Tukuna toka o koya ena tikina e 37. Nay, in all these things we are more than conquerors through him that loved us. Ena veika oqo eda lako curuma oqo, sa da na qai vakaraitaka kina na Kalou eda qarava ni bula ka bula dina tiko e lomada. Eda na qaqa kina. Veitalia meda na vakamatei, veitalia meda na vesu, veitalia meda na vakararawataki, eda oka tiko meda qaqa ena ivalu oqo. Kevaka ga o sa give in, se o sa give up, se o sa sorokoso vua na meca i Karisito, mo sa soli vakatara me sa biu vei iko na naba na 666, o iko o sa druka ena yakavi ni siga nidai. Oya na ka meda nanuma tiko. Sa vakadrukai sara tu ga i kea. Ia au rerevaka tiko ena yakavi nikua, de na vakadrukai keda na ivalavala ni bula sa vakamatautaki tiko yani oqo, na bula rawarawa. Oya na bula ca meda na vakarawarawataki, meda tovolea meda bula kina. Baleta ni na lai yaco mai na gauna oya, sa na matau vei keda, sa na dredre sara vei keda meda na vosota rawa na veivakacacani kei na veivakararawataki ena yaco tiko mai ena gauna oya. Oya na gauna meda vakaraitaka kina na noda bula ni qaravi Kalou dina, ni da qaqa ena ivalu oqo. Emeni. Vukei keda tiko kina na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Sa kena ibalebale ena gadrevi tiko na nomu vakabauta. Sa kena ibalebale ena gadrevi mo vosota vakalevu sara ena gauna oya. Sa kena ibalebale mo na vakararavi vakadina sara vua na Kalou. Sa yalataka tu o koya ni na tiko ga vata kei keda. Maciu 28, tikina e 9, 20. Me yacova sara na ivakataotioti kei vuravura ena bogi ni siga nidai. Ia, meu kauti keda lesu tale mada ena Vakatakila na kena wase e 7, ena tikina e 9 ki na tikina e 17, da na wilika i ke ni soqosoqo lotu ena sotava na veivakararawataki levu oqo. Vakatakila wase e 7, tikina e 9 ki na tikina e 17. Ni wili mada vei keda na tiki ni Vola Tabu oqo. Sa oti oqo, kau sa vakaraica, ka raica, sa dua na isoqosoqo levu sara, e sega e dua na tamata e wilika rawa, mai na veivanua kece, kei na veimataqali, kei na veimatanitu, kei na dui vosavosa, era sa tu ena mata ni tikotiko vakaturaga, kei na mata ni Lami. Era vakaisulu ena isulu vulavula, ka taura na iviu ena ligadra. Era sa kaci ena domo levu, ka kaya, A vu ni bula na noda Kalou, o koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, vua na Lami tale ga. O ira kece ga na agilosi era sa wavu tu ka vakavolivolita na itikotiko vakaturaga, kei ira na qase, kei na ka bula e le va, ka cuva vakatoboicu ena mata ni tikotiko vakaturaga, ka vakarokoroko vua na Kalou, ka kaya, Emeni, na vakamolimoli, kei na iukuuku, kei na vuku, kei na vakavinavinaka, kei na vakarokoroko, kei na kaukauwa, kei na qaqa, me nona ga na noda Kalou, ka sega ni mudu. Emeni. Sa qai vosa e dua na qase ka tarogi au, O cei beka ko ira oqo sa vakaisulu ena isulu vulavula, ka ra lako beka mai vei? Yaco mada i kea. E vakamacalataka tiko oqo o Joni na ka e raica o koya. E raica o koya ena tikina e 9 na e dua na wase ni tamata levu sara. E sega ni dua e wilika rawa na kedra iwiliwili. Mai na veivanua, mai na veidui vosavosa, mai na veimatatamata kece ga e vuravura taucoko. Era sa tu ena mata ni tikotiko vakaturaga vata kei na Lami, era vakaisulu ena isulu vulavula, ka ra taura tiko yadua na iviu, ena kena vosa vavalagi, palms in their hands. Oya na drau ni kau, vaka na drau ni palm eda sa kila levu tu. Io, e tu na taro sa qai tarogi tiko ena tikina e 3, taroga e dua na qase vei Joni, era lako mai vei o ira oqo? O ira na laurai vakasauri oqo ni ra sa tu ena mata ni tikotiko vakaturaga kei na Lami. Rogoca na kena isau na tikina e 14. Au sa qai kaya vua, O iko saka, ko sa kila. A sa kaya vei au ko koya, O ira oqo era sa lako mai na veivakararawataki levu, ia era sa sava na nodra isulu ka vakavulavulataka ena dra ni Lami. O ira oqo era sa lako mai na veivakararawataki levu. Kena ibalebale, o ira oqo era laurai vakasauri ni ra sa tu ena mata ni tikotiko vakaturaga, ra vakaisulu vulavula mai na veiyasai vuravura kece ga, oqo na isoqosoqo lotu. Era lako mai vei? Era lako curuma na veivakararawataki levu. A raica? E kena ibalebale tiko ya ni soqosoqo lotu ena tiko e vuravura oqo ena gauna ni veivakararawataki oqo. Baleta oqo na iyaloyalo ni rapture, ni sa na oti na veivakararawataki levu. Koya e sauma tiko kina na taro oqo na qase oqo, me tukuna tiko o ira oqo era lako mai na veivakararawataki levu. Kena ibalebale era lako curuma na veivakararawataki levu. O ira oqo era vakararawataki, era vakamatei, so era vakamatei, so era vakacacani sara vakaca. Era sa tu ena mata ni Lami ena yakavi ni siga edaidai, ka ra sa savai na nodra isulu ena dra ni Lami. Oya na imatai ni ka me vakadeitaka vei keda, oqo na isoqosoqo lotu e lako curuma tiko na gauna ni veivakararawataki levu oqo ka vosa tiko kina o Jisu ena yakavi ni siga edaidai. Ni bera ni da na toso, da lesu tale mada ki na Maciu na kena wase e 24, mai na tikina e 29. Me da na raica tale kea na cava e yaco ni sa oti na veivakararawataki levu. Da raica tiko oqo ni soqosoqo lotu oqo, soqosoqo lotu ira sa tu oqo ena mata ni Lami, ena mata ni tikotiko vakaturaga, era lako mai ena veivakararawataki levu, se era lako curuma na veivakararawataki levu. Maciu 24, tikina e 29. Rogoca na ka e tukuna o Jisu me vakadeitaki kina na veika eda wasea tiko ena bogi nikua. Ia ni sa oti mada na gauna rarawa koya. Ia ni sa oti mada na gauna rarawa koya, na rarawa gauna ni veivakararawataki levu. Io. Ena qai vakabutobutotaki vakasauri na matanisiga. Io. Ena sega tale ga ni cila na rarama ni vula, ka na lutu mai lomalagi na veikalokalo, ka na veitosoyaki na veika kaukauwa ni lomalagi. Toso sobu. Ena qai rairai mai na ivakatakilakila ni Luve ni tamata mai lomalagi. Ena qai tagi na mataqali vakayadua e vuravura. Era na qai raica na Luve ni tamata ni sa lako mai ena veio mai lomalagi, ena kaukauwa kei na iukuuku levu. Toso. Ia ena talai ira na nona agilosi ko koya kei na davui sa rogo levu, ka ra na vakasoqoni ira vata na nona digitaki mai na mata ni cagi e va, mai na vu ni lomalagi e dua ka yacova na vu ni lomalagi ka dua. E a sara ga na ka e laurai tiko oqo ena iVakatakila wase 7. Ko ira na nona digitaki mai na vu ni lomalagi e dua ki na vu ni lomalagi e dua. Me vaka e tukuna tiko na iVakatakila oqo, ko ira e dui vosavosa mai na veimatanitu, mai na veiyasai vuravura kece ga, era sa laurai vakasauri ena mata ni tikotiko vakaturaga kei na Lami, era vakaisulu vulavula. Qo na isoqosoqo lotu. Qo o ira na nona digitaki. Qo ena gauna sa lesu mai kina o Jisu, sa yaco na rapture. Me vaka e sa lako tu nikua, sa wase tiko vakarua na lesu mai ni Turaga. Matai ni phase, so era tukuna tiko, matai ni phase ni nona lako mai, lako vunivuni ga mai o koya na veiyau ni lomalagi, kauta cake na isoqosoqo lotu. Secret rapture. Kena ikarua, sa qai lako sara ga mai o koya me mai butuka na ulunivanua ni veiolive me yaco na ivalu mai Amaketoni. Au via tukuna vei keda, e sega ni dina na itukutuku oya, o Jisu e sega ni vosa vaka kina, o ratou tale ga na iapositolo, eratou galu tale ga me ratou tukuna ni rua na iwasewase ni nona lesu mai o Jisu Karisito. Na lesu mai ni Turaga e dua ga na siga. Na siga oya na siga vakadomobula, na siga rerevaki. Na siga oya ena vakabutobutotaki na matanisiga, vakabutobutotaki na vula, ena uvu na davui rogo levu, rogoca kece o vuravura na davui rogo levu oqo. Ena sarava kece o vuravura na rarama ni sa lesu mai na Turaga ena veiyau ni lomalagi. Me vaka eda sa wilika tiko na imatai ni Korinica 15, ni da na qai vakamataliataki o i keda eda bula tiko, o ira era moce tu, era tu vata kei Jisu, era tamata lotu era sa mate oti yani, era na tu cake mai, era na liu cake, era na vakamataliataki, eda na vakamataliataki tale ga o i keda eda bula tiko, eda na kau cake ena veiyau ni lomalagi. Io, toso sobu. Mai na tikina e, da raica tale mada na tikina e 30 ka, na Vakatakila na kena wase 13, na tikina e 5, lako sobu. A sa soli vua na gusu ni vosataka na ka levu kei na vosa vakacaca sara. A sa soli vua me turaga ka vula 42. Yaco mada kea, oqo na Karisito vakailasu. E tekivu soli vua ena veimama ni wiki. Soli vua me vosa vakacacataka na Turaga, soli vua me vakasaurarataki keda e vuravura, me tolu veimama na yabaki se 42 na vula. 42 oya, kevaka e dua na vula 30 na siga average. So na siga nikua e 28, 29, so e 30, so e 31. Ke average tiko na siga me 30, oya eda na yacova tiko yani na 42 na vula se tolu veimama sara tu ga na yabaki. Ena soli kina vua, oya na gauna ni veivakararawataki levu ena yakavi ni siga nidai. Io, tikina e 6. A sa dala ga me vosa ca ki na Kalou, me vosa vakacacataka na yacana, kei na nona vale, kei ira era sa tiko mai lomalagi. Tikina e 7. A sa soli vua me veivala kei ira na tamata yalosavasava, ka me rawai ira. A sa soli vua me turaga vei ira na veimataqali kece, kei na veimatanitu, kei na dui vosavosa, kei na veivanua. Tikina e 7 me volia na kena vavalagi. And it was given unto him, to the Antichrist, to make war with the saints. Who are these saints? Qo o ira na isoqosoqo lotu. Qo o keda na isoqosoqo lotu. E soli vua ya me valuti keda ena yakavi ni siga nidai. Ia eda na rawai koya ena noda vosota. Tukuna tiko na iVola Tabu. Matai na noda vosota kei na noda vakabauta. E sega ni kena ibalebale na nomu vakamatei, nomu vakacacani, ka o tudei tu ena vosa ni Kalou, o iko o sa qaqa ena yakavi ni siga nidai. And to overcome them, and power was given him over all kindreds and tongues and nations. Kena ibalebale, e dodonu meda namaka tiko na veika oqo. So era tukuna tiko, sa na kau oti na isoqosoqo lotu. Ia, o ira na saints vakacava oqo era a sotava na veika oqo, era valuti oqo? O cei tale e tiko e vuravura, kevaka sa kau oti na isoqosoqo lotu, ka refer tiko kina se tukuna tiko na vosa ni Kalou ena yakavi nikua? Sega tale ni dua, na isoqosoqo lotu ga e se tiko i vuravura ena yakavi ni siga nidai. Ia au via tokarautaka tiko na vakanananu ya. E kau tiko mai na vakanananu ni rapture before tribulation, Baleta na bula, draki ni bula rawarawa eda sa bula tiko kina ena gauna oqo. Ka da sa sega ni vinakata na ca, na veivakacacani, eda sega ni vinakata na veika rarawa, eda sega ni vinakata na dredre ena yakavi nikua. Sa kena gauna meda vakadeitaki keda tiko ena vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Oqo na ka au via tukuna, mo vakavakarau tiko yani ki na gauna oya. Kakua ni yaco vakidacala vei iko, ka o sega tu ni o vakarau ena vuku ni veika rarawa eda na lako curuma tiko ena bogi ni siga nidai. Eda toso sara ki na wase 14, ena tikina e 6. Wase 14, tikina e 6 ni Vakatakila. Ia kau raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura, a sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira era sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu, kei na veimataqali, kei na dui vosavosa, kei ira na tamata. Tikina e 13. Ia kau a rogoca e dua na vosa mai lomalagi, sa kaya mai vei au, Vola. Lesu tale mada ki na tikina e 9. A sa muri rau na ikatolu ni agilosi, a sa kaya ena domo i levu. Rogoca sara vakavinaka na ka e tukuna na agilosi oqo, na ikatolu ni agilosi, io. Kevaka sa dua na tamata sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, ka rawata na nona ivakatakilakila ena yadrena se na ligana. Tikina e 10, cava ena yaco vua? Ena gunuva ko koya na waini cudru ni Kalou, o koya sa sovaraki ka sega ni vakuwai ki na bilo ni nona cudru. Ena vakararawataki vakalevu tale ga ena bukawaqa kei na sulifure ena matadra na agilosi yalosavasava kei na mata ni Lami. Kevaka e dua na tamata ena vakarokoroko vua na manumanu se taura na nona ivakatakilakila, me vaka eda sa wilika tiko na 666, ena yadrena se na ligana, na tamata oqo, na tamata oqo, au sega ni kauwai kina ke o lotu se sega. Ni o sa taura na ivakatakilakila se o sa vakarokoroko vua na manumanu, nanuma tiko o iko o na gunuva na waini ni cudru ni Kalou. Oya na ka e matai ni ka, na kena ikarua, o na vakararawataki tale ga ena bukawaqa kei na sulufure ena matadra na agilosi yalosavasava kei na mata ni Lami. Oqo na ka e dodonu meda na qaqarauni kina ena bogi ni siga nidai. Kena ibalebale sa na gadrevi vei iko ena gauna dredre oya mo vakaraitaka mai na nomu vakabauta koya ko dau sakitaka tiko ena balavu ni gauna na nomu lotu tiko oqo. Vakaraitaka mai ena gauna dredre oya. Sega ni se vakaraitaki tiko ena gauna oqo na noda vakabauta koya eda sa sakitaka tiko na gauna oqo, se bera tiko. Wawa me yaco mai na gauna oya sa na qai rawa me basika mai kina, se me rarama mai kina, me serau mai kina na vakabauta talei koya sa dui tu e lomada. Nanuma tiko na ka e tu na daunivolavola vei ira na Iperiu, kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara meda vinakati. Oya na ka me na tarai keda tiko ena gauna dredre oya. Da toso sobu sara ki na tikina e 14. Ia kau na vakaraica, ka raica sa dua na o vulavula. Ia sa dua sa dabe. Tikina 13, vosota. Tikina 12. Lesu mada ki na tikina 12. Lesu sara ki na tikina 11. Da lako sobu tale mai na tikina 11, 12, 13, 14. A sa kuvu cake na kubou ni nodra yaluma, ka sega ni mudu. A ra sa sega ni cegu ena siga se na bogi, ko ira sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, kei ira era sa vakatakilakilataki ena ivakatakilakila ni yacana. Tikina 12. O koya gona na nodra vosota na tamata. Wilika tale. O koya gona na nodra. O koya oqo, o koya oqo. Oqo gona. Io. Na nodra vosota na tamata yalosavasava. Sa tu eke ko ira era sa vakabauta na vosa ni Kalou, ka taura tiko ga na vakabauti Jisu. Raica? Qo gona na nodra vosota o ira na tamata yalosavasava. O cei? Na isoqosoqo lotu. Era sa taura tiko ga na vosa ni Kalou, ka ra maroroya tu na vakabauta nei Jisu. Tikina e 13. Ia kau rogoca e dua na vosa mai lomalagi, sa kaya mai vei au, Vola, sa kalougata mai na gauna oqo ko ira na mate era sa mate, ni ra sa tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu, ia, io, me ra vakacegu mai na nodra cakacaka, ka sa muri ira na nodra ivalavala. Sa dau rogoci vakalevu na tiki ni Vola Tabu oqo ni dau vunautaki na gauna e mate kina e dua. Au via vakadeitaka vei keda na tiki ni Vola Tabu oqo e cavuti tiko vei ira na tamata lotu era vakamatei ena gauna ni veivakarautaki levu oqo. Oya na vanua e apply kina se tavuti kina na tiki ni Vola Tabu oqo. Sega ni o ira kece ga na tamata era mate tiko oqo, sega. O ira era mate tiko, e tukuna tiko na tiki ni Vola Tabu oqo na kena vavalagi, and I heard a voice from heaven saying unto me, write, blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Mai na gauna oqo, mai na gauna ni veivakarautaki oqo. Yea, said the Spirit, that they may rest from their labors and their works do follow them. Mera cegu mai ena nodra cakacaka, sa muri ira na nodra ivalavala. Ena muri keda na noda dauvosota, ena muri keda na noda vakabauta ena gauna dredre oya. Tikina e 14. Ia kau vakaraica, ka raica, sa dua na o vulavula. Qo ni sa qai lesu mai o Jisu. Io. Ia sa dua sa dabe tiko ena o, e vaka na Luve ni tamata, a sa dua na isala koula vakaturaga sa toka e uluna, a sa taura e ligana e dua na isele takelo gata. Rogoca i ke na nona sa lesu mai o Jisu Karisito. Baleta na cava? Nona lesu mai oqo sa kau cake kina na isoqosoqo lotu. So era sa mate, levu sara era sa na vakamatei, levu sara vei keda era sa na vakamatei, me vaka e tukuna tiko o Jisu mai na Maciu 24. Dou na soli yani mo dou vakacacani, dou na vakamatei ena yakavi ni siga edai, dou na vakarautaki, dou na cati vei ira na lewe ni veivanua kece ga ena vuku ni yacaqu. Au vinakata meu tukuna tiko vei keda, eda na vakamatei sara ena vuku ni vakabauta, ena vuku ni vosa ni Kalou, ena vuku ni yaca i Jisu. Ia meda kakua ni da yalolailai kina, se rere, se meda na suka vakarawarawa kina. Baleta ni sa oti sara tiko ga oya na noda na sotava na veika rarawa oya, sa lesu mai na Turaga o Jisu Karisito, ka sa na yaco na nona sa na cudruva kina na vuravura kei ira na tamata era taura na maka, vata kei ira era vakarokoroko ki vua na matakau se na Karisito vakailasu, se na meca i Karisito. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Eda na tosoya sobu sara tiko na tikina e 15. Oya ni sa tekivu oqo, oqo sa tekivu oqo na ivalu mai Amaketoni. Au na sega ni wilika vei keda, ia sa tiko e ligana na isele takelo sa gata sara. Sa mai tamusuki kina na vuravura, sa mai lewai kina na vuravura, sa mai cudruvi kina na vuravura ena bogi ni siga nidai. Ni da yaco sara ki na tikina e 19, and the angel thrust his sickle into the earth and gathered the vine of the earth and cast it into the great winepress of God. Tikina e 20, and the winepress was trodden without the city, and blood came out of the winepress, even unto the horse bridles, by the space of 1,600 furlongs. Oya ena loma ni buca ni valu mai Amaketoni. Na siga ga oqo e lesu mai kina o Jisu Karisito, oqo tale ga na siga e kau cake kina na isoqosoqo lotu. Oqo na siga eda na lako cake kina na veilomalagi, da na qai lai lako sobu vata mai kei Jisu, me na mai butuka kina o koya na yavana ena veiulunivanua ni veiolive, me vaka e tukuna tiko vei keda na Sakaraia ena kena wase 14. Sa matata sara tiko vakavinaka na itukutuku oqo ni soqosoqo lotu ena tiko i vuravura ena gauna ni veivakararawataki oqo. Au via tokarua, vakatokaruataka tale se vakatokatolutaka tale ena yakavi edaidai ni soqosoqo lotu ena lako curuma tiko na gauna dredre oqo ena bogi ni siga nidai. A cava ko na cakava? Na ka ga mo na cakava, vakadeitaki iko ena vosa ni Kalou, nomu vakabauta ena bogi ni siga nidai. Efeso na kena wase e 6, meu vakadeitaki keda kina ena yakavi ni siga nidai, mai na tikina e 10 ki na 18. Oqo e dua na tiki ni Vola Tabu eda dau vulica kina, eda dau rogoca vakawasoma, e vunautaki vei keda, vakamacalataki vei keda. De na rairai yaga meda na raica me na ganiti keda tiko ena gauna dredre oqo, ni da sa na lako curuma tiko na veivakararawataki. Efeso na kena wase 6, tikina e 10 ki na 18. Meu tinia vei kemudou na wekaqu, mo dou kakua, mo dou kaukauwa tiko ena Turaga, kei na kena levu ni nona kaukauwa. Mo dou kaukauwa tiko ena Turaga kei na levu ni nona kaukauwa. Io. Dou vakayaragi ena yaragi kece ga ni Kalou, mo dou tudei rawa ka vorota na ilawaki ni tevoro. Dou vakayaragi ena yaragi kece ga ni Kalou, mo dou tudei rawa ka vorata na ilawaki ni tevoro. Na ilawaki ni tevoro ena gauna oya vei keda, me da surrender yani se me da soro yani vua. Baleta me da taura na naba, baleta ni sa kila tiko o koya. Koya ga sa na taura na naba, sa na lako vakadua sara tu ga ki na rusa, ki na drano bukawaqa mai eli, me vaka eda sa wilika tiko mai ena ivakatakila oya. Io, toso sobu. Ni da sa sega ni veivala wale ga kei ira na tamata Eda veivala tale ga kei ira era sa liu, kei ira era sa kaukauwa, kei ira era sa vakaveitaliataka na butobuto kei vuravura oqo. Ra na ivalu eda sotava tiko ena gauna oya na ivalu ni vakabauta. Na kena ibalebale, eda sega ni veivala wale tiko ga kei ira na tamata. Eda veivala tiko kei ira na veivavakoso yalo ca. Era veitaliataka, o ira sa kaukauwa, era veitaliataka tu na butobuto ni lolo ni vuravura oqo. Ia, toso sobu. O koya mo dou qai vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou vorata rawa kina ena siga ca. Ia ni dou sa kitaka kece, mo dou tudei. Na ka e vinakati tiko ena siga oya, meda vakaiyaragi, me rawa ni da tudei tiko na noda vakabauta, me ena gauna dredre eda lako curuma oya. Toso sobu. O koya mo dou qai tudei, ni sa vauci tu ena tolomudou ena loma dina, ka sa tu ena loma seremudou na isasabai ni valavala dodonu. Io, 17, 15. Ka sa vakaivava na yavamudou ena cakacaka ni tukutuku vinaka ni veivinakati. 16. Ia me kena ikuri mo dou kauta na vakabauta me isasabai, dou na bokoca rawa kina na gasau vidi kece ga ni tevoro. Au vinakata meda dabe ena tikina e 16 oya. Above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Na gauna oya ena cokataki mai kina vei iko na veimataqali gasau vidi kece ga me rawa ni o give up, mo soro, mo sa taura na naba. Ia na nomu vakabauta, au vakadeitaka tiko ena yakavi ni siga nidai, me isasabai, me noda isasabai na noda vakabauta, meda bokoca rawa kina na ilawaki ca ni tevoro oqo ena bogi ni siga nidai. Io, toso sobu. Ka kauta na bula me ivakaruru ni ulu, kei na isasabai ni Yalo Tabu, oqori na vosa ni Kalou. Na isasabai ni Yalo Tabu. Vakabauta me ivakaruru ni ulu. Na ka mo nanuma tiko ena gauna dredre oya, na bula tawamudu, na nomu vakabulai, na nomu tawamudu. Qo na ka me na tiko e yadremu na nomu vakasama ena gauna dredre oya. Kevaka o na kauta laivi mai na nomu vakasama mai na bula tawamudu, ena gauna oya sa na vo sara tiko ga vakalekaleka me sa lesu mai o Jisu, meda sa na lako yani ki na bula tawamudu. Sa na rawarawa sara ena loma wale ga ni vica ga na gauna lekaleka oya mo sa na soro koso kina. Ia, e vinakati tiko me na tiko ena nomu vakanananu se na cava, se na cava o na sotava. Veivakararawataki, na mosi, se o mani mate sara, me kakua ni yali ena nomu vakanananu na bula tawamudu, na bula tawamudu, na bula tawamudu. O yau meu rawata na bula tawamudu. Oya na ivalu eda na lako curuma tiko ena gauna oya, ena gauna ni veivakacacani oya. Da raica tiko ena yakavi ni siga nidai kei na iseleiwau ni Yalo Tabu, na vosa ni Kalou. Kevaka e dua na gauna me na gata kina na vosa ni Kalou eda sa dau rogoca tiko mai ena loma ni vica sagavulu na yabaki eda lotu kina, au vakabauta ni na gadrevi sara vakalevu me vakadeitaki iko tiko na vosa ni Kalou ena gauna dredre oya. Sa na sega na lotu, sa na sega ni rawa ni da na qai lotu ena gauna oya. Qo ga na gauna ni lotu eda sa lako tiko yani kina qo. Ka da raica tiko qo sa voleka ni sega na lotu ena Siga Tabu. Baleta na ka sa tekivu me yaco tiko mai qo. Ia na gauna oya sa na sega ni vakatarai na lotu. Sa da na tu ena dua na vanua sa na dredre sara kina na lotu. Vei ira na tamata era dau vakararavi tu ga vua na italatala, vakararavi tu ga na lotu ni veisiga tabu, na gauna oya sa na dredre, era sega ni kila na cava mera cakava ena gauna oya. Ni sa soli tiko na kena gauna oqo mo lotu, cici mai ki na vanua ni qaravi Kalou ena veigauna taucoko sara ni qaravi Kalou. Vanua ni Bible study, lako kina. Vanua ni masumasu, tiko kina. Baleta na mo rogoca tiko na vosa ni Kalou, me tawa tiko na yalomu ena vosa ni Kalou, mo sinai vutucoqa tu ena vosa ni Kalou. Sa i koya na iseleiwau ni Yalo Tabu. Baleta me qai yaco mai na gauna oya, sa vosa tiko e yalomu na iseleiwau ni Yalo Tabu se na vosa ni Kalou, sa na rawa ni vosa tiko ki lomamu ena gauna dredre oya me vakadeitaki iko tiko ena vuku ni veivakararawataki eda na lako curuma tiko ena yakavi ni siga nidai. Kena ikaotioti ni tikina e 10, 18, rogoca. Tou masu tiko ga ena masumasu kece ga kei na daukerekere ena Yalo Tabu, ka yadrava tiko kina ena gumatua kece kei na daukerekere ena vukudra kece ga na tamata lotu. Gauna ya na gauna ni masu. Ena dredre tiko na masu, but be in attitude of prayer. Drau veitalanoa tiko vata kei na Kalou ena gauna dredre oya. Se cava e lako tiko mai, na vosa ni Kalou me vosa tiko vei iko, o iko mo vosa tiko vua na Kalou ena masu. Sega beka ni rawa ni na masu mo tekiduru e dua na vanua mo masu. Kevaka e rawa mo masu, masu tiko. Kevaka e rawa mo lako ena dua na vanua, ni sa na yaco tiko na veivakararawataki qo, na veika dredre qo, mo na masu tiko. Kevaka sega, vanua ga o tu kina e rawa ni o bobo tu ga ka masu na yalomu vua na Kalou ena gauna ya. Ia mo masu tiko, baleta na cava? Na masu e dua tiko na iyaragi kaukauwa ena vakadeitaki iko tiko ena gauna dredre eda lako curuma tiko ya. Oya na iyaragi meda na vakaiyaragitaki keda tiko kina, meda na vakarautaki keda tiko yani kina ena gauna dredre oya eda na lako curuma tiko ena bogi ni siga edai. Vakabauta ni yakavi nikua sa na vakarau me mai cava toka vei keda na noda vuli. Ia au vinakata meu na mai tinia tiko ga meu vakadeitaka tale vei keda na vica na veitikina oqo ni da na sotava dina tiko na veivakararawataki na tamata lotu. E dodonu meda sotava na veivakararawataki levu. Ena veivakararawataki sa koto tale ga na vosa ni veivakadeitaki ni Turaga ena nona, ena tiko vata kei keda. Da rogoca mada na Filipai, na kena wase e 4, ena tikina e 7. Oqo na ka e tukuna toka na Filipai na kena wase e 4, na tikina e 7. Meu wilika mada ga na kena vavalagi. And the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Ena gauna ni dredre oya, na vakacegu ni Kalou ena maroroi keda, ena tiko vata kei keda. Sega ni na laivi keda na Kalou, ena tiko vata kei keda. Eda na vakacegu tiko ena gauna oya. Gauna ni dredre, gauna e rarawa kina na yago, e mosimosi kina na yago, ia na yalomu ena vakacegu tiko ena bogi ni siga nidai. Ena dina ga ni da na lako curuma tiko na gauna ni dredre oya. Dua tale na tikina au vinakata me da raica, na Marika na kena wase e 10. Rogoca vakavinaka na tiki ni Vola Tabu oqo. Kevaka e rawa me da na suka lesu ki na Maciu na kena wase, Marika na kena wase e 10, mai na tikina e 28. Sa qai vakatekivu ko Pita me kaya vua, Ni raica, keitou sa biuta na ka kece dina vei kemudou, sa sega e dua na tamata sa biuta na vale, se na veitacini, se na ganena, se na tamana, se na tinana, se na luvena, se na vanua, ena vukuqu kei na vuku ni tukutuku vinaka. 30. Me qai sega ni saumi ena rawata yadrau ena bula oqo, na veivale, kei na veitacini, kei na ganena, kei na tinana, kei na luvena, kei na vanua, kei na veivakacacani tale ga. Ia ena gauna mai muri na bula tawamudu. Rogoca na ka e lako tiko mai loma ya, na ka e yalataki tiko vei keda ni da sa soli bula vua na Kalou, se ni sa da via muri Jisu, e tukuna toka o koya, "But he shall receive an hundredfold now in this time." Houses, o na vakavale. Sa levu vei keda sa vakavale baleta na nona mai qarava na Kalou, nona sa mai muri Jisu. And houses and brethren and sisters and mothers. Sa levu na tacida, sa levu na tuakada, sa levu na tinada ena loma ni soqosoqo lotu ena bogi ni siga nidai. Sa levu na luveda. And lands, sa da vaqele. With persecution. Hallelujah. Ena ka kece oqo, qai tukuna o koya, tiko curu tale tu ga mai loma ni ka oqo, veivakacacani. Kena ibalebale, ena yakavi ni siga nidai, kevaka o sa biuti, kevaka o sa via qaravi Jisu dina, e kena isaluwaki tiko mai na blessing e lako tiko mai loma ya, na veivakacacani. Ia ni oti na veivakacacani, and in the world to come, eternal life. Ena vuravura se na bula tawamudu e muri tiko mai ni oti oya. Mai na veika kece eda lako curuma mai ya, eda na qai sotava na veivakacacani, tarava ya na bula tawamudu. A iyaloyalo tiko ni veika eda sa rogoca tiko ena yakavi ni siga edaidai. Kevaka da na lesu ki na Roma 12, tikina e 12. Lako ki na Roma wase 12, tikina e 12. Dou reki ena inuinui, vosota na ka rarawa, ia tiko ga na masu. Io. Reki ena inuinui, vosota na ka rarawa, ia tiko ga na masu. Na gauna ni veivakacacani oqo, rekitaka tiko e dua na ka. Turaga, lekaleka wale ga na rarawa oqo, au sa na lako yani vei kemuni. Au sega ni kila au na bula tiko vakayago, o ni sa lesu mai, se au sa na mate koso. Ia kevaka meu na mate, au na mate ena vuku ni nomuni vosa kei na vuku ni vakabauta e tiko e yaloqu ena bogi ni siga nidai. Tukuna o koya, dou reki ena inuinui, vosota na ka rarawa. Vosota na ka rarawa. E so na tabu ni vosa e dodonu meda rogoca tiko, meda vakadeitaki keda tiko kina, eda na vakararawataki, eda na vakacacani ena yakavi ni siga edaidai. Me kakua ni kidacala vei keda ni sa da na yacova na gauna oya. Sa voleka sara tiko mai na kena gauna. Sa da yacova tiko na 2020. Kevaka sa sainitaki qo na veiyalayalati qo, se na peace treaty qo ena yabaki oqo, sa da tekivu meda na wilika yani kina na iotioti ni vitu na yabaki. Sa i koya 2020. Sega ni dua e kila, siga Moniti se Tusiti se Vukelulu se Lotulevu. Ia na season, na gauna eda sa kila tiko, sa da toro voleka tiko yani kina. Sa yaco mai na siga oya, sega ni dua ena kila na mataka, se na yakavi, se na siga levu, se na bogi levu, tukuna tiko o Jisu. Ia, mo vakarautaki iko tiko ena bogi ni siga edaidai. Au vakabauta ni sa na via cava toka i kea na noda vuli lekaleka ena bogi ni siga edaidai, me vaka na veika eda sa rogoca ena bogi nikua, ka me na vakadeitaki keda tiko ena vuku ni vosa ni Kalou. Eda na mai tara tale tiko, sega ni macala ena bogi ni mataka, eda na mai tomana tale tiko kina na vuli oqo kevaka e vakatara na Kalou. Vei kemuni o ni sa vakarorogo tiko mai, o ni sarasara tiko mai ena bogi ni siga edaidai. Kakua ni rere, kakua ni leqataka e dua na ka. Masu vakalevu vua na Kalou, vakadeitaki iko, vakadeitaka na nomu vakabauta. Ke sa na mani yaco mai na gauna dredre oya, marau, laveta na ligamu, Turaga, vinaka vakalevu. Niu sa tu qo ena loma ni nomuni vosa. Me vakayacori na vosa kece ga ni Kalou sa tukuni tiko oqo. Eda na vakamatei. Au vinakata meu oka kina, au vinakata meu tiko kina, me vakayacori vei au na vosa ni Kalou oqo. Baleta na cava? Au sega ni vinakata meu calata na lewa ni Kalou ena kina noqu bula ena bogi ni siga edaidai. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi nikua. Sa noqu masu ni da na veiwaseitaka tiko ka da veitalanoataka tiko ena bogi ni siga edaidai. Me vaka au sa tukuna oti tiko na bogi, sa iotioti tiko ni 10 na yabaki eda sa lako curuma. Levu na tamata era na nanuma tiko, sega, na vuravura oqo na toso tiko ga. Sega, sa sega, sa da raica tiko na ka sa yaco tiko oqo. Sa vakadeitaki tiko vei keda ni sega ni dua na ka ena tudei rawa e vuravura oqo. Cakacaka sa sega mai, mate sa lako mai oqo. Au via vakadeitaki keda ena yakavi ni siga edaidai. Kakua ni ko qai masu wale ga baleta ni yaco mai na coronavirus oqo. E dodonu mo sa masu oti tiko mai. E dodonu mo sa masu tiko ga me vaka e tukuna na imatai ni Cesalonaika 5:19. Dou masu tiko ga me kakua ni mudu. E so vei keda, e levu vei keda sa na qai mai masu tiko vakaukauwa ena gauna oqo. E sega ni dodonu me vaya. Na masu e dodonu me tiki tu ni noda bula ena veisiga kece sara. Vinaka na bula, se ca na bula, dredre, se rawarawa, da via kana, se da via gunu, se da tauvimate, se da bula, na masu me lako tiko ga. Baleta na cava? Veitalia ni qai yaco mai dua na ka, sa dei tu na yalomu ni nomu vakabauta tu na Kalou. Sega ni o qai vakadeitaki iko wale ga mo masu ena gauna ni dredre. Ya na ka au raica tiko, sa sarava tiko na Facebook. E levu na tamata era sa qai tukuna tiko mai, na masu me caka, na masu me caka, na masu me caka. I vei na vanua eda tu kina ni se bera mai na coronavirus oqo? Levu na tamata sega sara tu ga ni via masu, sega sara tu ga ni via kauwaitaka tu na vosa ni Kalou. Kila na Kalou, sega ni rawa ni da vakalialia. Ka ga eda na tea, eda na tamusuka. Kevaka o dau tea tiko mai na vakaweleweletaka na masu ni se bera mai na coronavirus, io, namaka tiko mo na sotava ena gauna eda lako curuma tiko oqo ena yakavi ni siga nidai. Au vosa tiko oqo vei keda na tamata lotu. Vei ira na sega tu ni lotu, e rawa ni da masulaki ira me ra bula. Ni vei keda na tamata lotu, kevaka o dau vakaweleweletaka tu mai na masu, oqo sa sega ni gauna mo qai masu kina. Oqo na gauna mo sere kina. Oqo na gauna mo laveta kina na ligamu. Oqo na gauna mo vakavinavinakataka kina na Kalou. Sega ni o cegu na masu. O masu tiko mai ni se bera na coronavirus, o masu ena gauna e yaco tiko kina oqo, ni oti tale oqo na masu. Vei ira na tamata dau veivakalialia, ira na tamata dau veivakaisini, na baci oti ga oqo na coronavirus, cegu tale tu na nodra masu. Kalou sa kilai keda tiko vakavinaka ena bogi ni siga nidai. Kakua ni vakamatautaka mo vakaisina na Kalou. Baleta na Kalou sega ni rawa ni da na vakaisina. Ena rawa ga ni o vakaisini iko tiko ga vakataki iko. Masu tiko ena veigauna taucoko sara. Lako mai na tauvimate, lako yani na tauvimate, cava tale yaco mai, masu tiko, masu tiko, masu tiko ena bogi ni siga nidai. Ia vei keda eda sa noda ivakarau tu ni bula na masu, da kakua ni guilecavi ira era sa lako curuma tiko na tauvimate ena gauna oqo. Da masulaki ira ena bogi ni siga nidai. Da vakaraitaka tiko na noda kauwai, na noda loloma ena bogi nikua. Vei keda na United Pentecostal Church, au vinakata meu vakadewataka tale vei keda, sa na veika sa biu tiko mai na noda valenivolavola e liu mai Merika, ena vuku ni veika e kerei tiko mai. Na siga ni mataka na ika27 ni vula o Maji, siga Vakaraubuka, ena noda siga tiko ni masumasu na tamata eda vakabauta na ivakavuvuli dina vakaiapositolo, e dua na Kalou, veivutuni kei na papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu, ka vakasinaiti na Yalo Tabu. Siga taucoko ni mataka. Kevaka e rawa ni o vagalalataki iko ena siga ni mataka mo masu. Au via vinakata me da vakayawataka na noda gauna ni masu. Kevaka e rawa ni o masu ena 6, se o masu ena 9, se o masu ena 12, se o masu ena 3 na kaloko ena yakavi, se o masu ena 6 ena yakavi, se na 9 ena bogi ni mataka, se na 12 ena bogi ni mataka. Na bogi siga 24 na aua oqo, me da na solia tiko gauna ni masu ena yakavi nikua. Vakanamata tiko na noda masu ena vica na ka, me vaka eda sa wilika tiko ena bogi ni siga nidai. Na masulaka tiko na mate sa lako tiko mai oqo, maroroi keda tiko na Kalou kei na cakacaka ni Kalou. Na masulaki ira tiko na tamata ni Kalou era lako curuma tiko na veiyasai na dredre oqo ena bogi ni siga nidai. Vei keda e Viti, da masulaka tiko na noda vanua, na noda matanitu. Da duavata tiko ena yakavi ni siga nidai. Ia au sa kaya tiko, me kua ni qai gauna ga oqo, me veigauna taucoko me da masulaka tiko na noda bula, me vaka e tukuna tiko o Paula vei ira, vei Timoci ena yakavi ni siga nidai. Au nuitaka ni da na duavata tiko kina na siga ni mataka oya, na noda sa na masulaka tiko na noda vuravura kei ira na wekada. Na masulaka tiko me gaunisala ni nodra lesu vua na Kalou. Da vakavinavinaka, sa da raica tiko, sa da wilika tiko na kedra italanoa e lewe vuqa sara na tamata sa ra lesu vua na Kalou ena vuku ni mate oqo na coronavirus. Da vakavinavinaka tiko ni vakatara na Kalou me yaco, baleta ni lomani keda tiko me rawa ni so era lesu kina vua na Kalou, me ra solia na nodra bula, me ra veivutuni ena bogi ni siga nidai. Ia kevaka e dua e vakarorogo tiko mai ena bogi nikua, taroga tiko se cava mo cakava mo rawa ni bula kina, vakabulai kina ena bogi ni siga nidai. Mai na nomu ivalavala ca, oqo na ka mo cakava, Cakacaka 2:38. Veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Ni sa oti na nomu veivutuni, masu vakatutusa vua na Kalou, oti, vakasaqara e dua na italatala mo papitaisotaki ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina na nomu ivalavala ca. Oya na gaunisala e ubi kina na nomu bula ena dra talei i Jisu Karisito. Papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu, ka vakasinaiti ena kaukauwa ni Kalou, sa i koya na kaukauwa ni Yalo Tabu, me rawa me nomu ka vakadeitaki iko tiko mo drau salavata tiko yani ena ilakolako oqo ena loma ni vica na gauna sa vo tu vei keda e vuravura, eda sa vakanamata tiko yani kina oqo. Sa noqu masu ni Kalou ena vakalougatataki keda vakayadua sara na vakarorogo tiko mai ena bogi edaidai. Wasea yani na itukutuku oqo ki vei ira na wekada era sega ni ra sa rogoca, me rawa me ra vakarautaki ira tale ga ena vuku ni gauna dredre eda sa na lako curuma tiko yani ena bogi ni siga nidai. Au kerea meda na cuva sobu ena masu, me tini tale vei keda na noda veibulagoci ka veiwasei ena bogi edaidai. Turaga na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni rarama ni nomuni vosa, ni sa vakamacalataki, sa qai rarama mai, era sa vakavukui kina o ira era sa sega ni vuku. Keimami sa vakavinavinaka, masulaka tataunaka na veidaliga vakadua era vakarorogo tiko mai ka sarasara tiko mai ena bogi ni siga nidai. Na vanua cava era vakarorogo tiko mai kina, na yasai Viti cava era vakarorogo tiko mai kina, se ra lotu se ra sega ni lotu ena bogi nidai. Ni keimami votai vakatautauvata tiko ena nomuni vosa kei na veivakalougatataki sa mai vei kemuni na neimami Kalou. Ni maroroi keimami ena gauna dredre oqo na Kalou. Ni ubi ira na luvemuni ena nomuni dra talei. Vakatakilakilataka ni duatani na tamata e qaravi Kalou, duatani na tamata era sega ni qaravi Kalou. Vei ira era sega ni qaravi Kalou, Turaga, oqo me gaunisala ni nodra lesu ka veivutuni, ka vakaio ki na itukutuku vinaka, na kosipeli vinaka i Jisu Karisito, me ra solia na nodra bula ka veivutuni, ka ra sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu, me vaka na nomuni vosa na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara ena bogi ni siga nidai, keimami sa tataunaki keimami tiko ki na nomuni serau, taunaki Viti tiko, matanitu o Viti, ni maroroya, ni viribaita, era tu na inaki vuni, na inaki ca ni tamata. Sega me vakamalumalumutaki kina na veika me baleti keimami. Keimami sa masu ena yaca i Jisu, ni vakadaroya ni ra sa kacivi kemuni tiko na tamata era vakabauti kemuni ena bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara na neimami Kalou, oqo na neimami masu sa cabori vei kemuni. Keimami sa cabora ena vakavinavinaka kei na vakabauta. Sega na yaca tani keimami masuta, rokova, vakabauta se doka. Keimami masu ga ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami Kalou levu, koya sa yaco me iVakabula talei dina duadua ga. Emeni. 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 Vakalougatataki keda na Kalou ena bogi edaidai. Eda na qai sota tale tiko ena bogi ni mataka kevaka e vakavotaka na bula na Turaga.